Social tarmaqlarda tarqalǵan video boyınsha úyreniw jumısların alıp barǵanımızda, 2023-jıldıń 15-aprel kúni Nókis qalasınan Moynaq rayonınıń Qazaqdárya awıl puqaralar jıyınına ishki jolında topar bolıp háreketlengenligi hám de háreket dawamında jol-transport hádiysesin keltirip shıǵarıwshı qaǵıydabuzarlıq islegenligi, sonday-aq, drift qılǵanlıǵı boyınsha bul avtotransport basqarıwshılarına sol kúnniń ózinde jol patrul xızmeti inspektorleri tárepinen hákimshilik bayannama rásmiylestirip, avtotransport quralları waqtınsha saqlaw járiymanasına qoyılǵan. Sonday-aq, avtotransport basqarıwshılarınıń hár biri menen profilaktikalıq sáwbetler ótkizilip, eskertiwler berilgen. Basshısı Beshtoba Kamadin, atım Jaqsımbay. Maǵan hákimshilik bayannama rásmiylestirildi, yaǵnıy Xojeli rayonı Kamal jolında, A-180 jolında toy seyilinde toparlanıp háreketlengeni ushın. Xızmet wazıypamdı atqarıp aylanıp júrgen waqtımda Kamalay elatında bir neshe aydawshılar tárepinen toy seyilinde toparlasıp, óziniń hám ózgeniń ómirine qáwip tuwdırıp háreketlenip júrgenligi boyınsha tiyisli tártipte bodi kamera arqalı video jazıwǵa alınıp, usı aydawshılardıń qarsısına Hákimshilik juwapkershilik haqqında kodekstiń 129-statyasına asas hákimshilik bayannama rásmiylestirilip, avtotransportlar waqtınsha saqlaw járiyma maydanshasına qoyıldı. Nókis qalası Ernazar Alakóz kóshesinde Cobalt avtomashina irkip teksermekshi bolǵanımızda aydawshıdan spirtli ishimlik iyisi kelip turǵanlıǵı ushın aydawshını hám alkotester úrletip teksergenimizde aydawshıdan spirtli ishimlik ishkenligi anıqlandı hám avtomashina aydawshısına hákimshilik bayannama elektron tárizde dúzilip, avtomashina waqtınsha járiyma maydanına irkildi. Sizden spirtli ishimlik iyisi kelip turǵanlıǵı ushın gúmanlandıq. Sol boyınsha sizdi alkotester maslamasın úrletip kórgenimizde siz ishkenligińiz anıqlanıp turıptı. Sizge sol boyınsha hákimshilik bayannama rásmiylestirdik hám avtomashina waqtınsha járiyma maydanına qoyıp turamız. Húrmetli aydawshı, bola ma?